video ni ustor ko mo hai kaisa ganang bai bikran tunyai salamjang mani video kaisa bo ganang hinai bikran sangnang yang mani a ganang bwsai hingke kintu a bikra hinai boni bwsai ni company o no samkhaio kintu burisia je bwsai boni company o samkhai hinai pore sai manai map sanmani amno tuni video salamjaka getai tamsa phari video no skip khaya oi nalige na এই story ni kahini jangkha matrano bono lamate himi thangmani nukjago bo lamate himi tongphorano bon dol mangnai bono re heno yang phaidi hinai bo abono khanainai bon dol hinai bo borok bai kok sanani bagoi borokni gana thangka asuk dinni pore malai mani hinai malai mani pore hingke bono tamo khaika naidi re hinai bo thangmani bono bejati khaika bono lasimung phunuka bo bikra hinai bono lasi phunuka aimbiang himi thang gari koroi de gari bai thamia bikra chalana nakhangke haikeno lama himi ma thangnai gari rok makaya ongnai hinai saka bono haikene lasi phunuka boni bwsani bungoi hamya hinka bon dollok bono haibano bo khanai tongkha bon bwsani bungoi bar hamya sajakmani bagoi bo bon bwsani bungoi tei hamya tasari ang khanana muchukya hinai gin kajagoi bon dolong no hainai saka bo haike sai tongphoro bon bwsai phai sungpaikha tama onglaikha hinai afro bo bon bwsai no saka ongya nini bagoi borok hamya sao hinai bon bwsai no saka bon bwsai kunu pano saya siringke khanai tongkha bon bwsai no bo saka bikra rok hinai hamya saka bon bwsai hingke chakri khai rok hinai saka borok no aboni srapjani pore hingke no burisia je bon bwsai bon company o no chakri khaio hain bagoi borok siringke khanai tongkha bon bwsai srapjani pore phai sogoi rwphaikha phai sokpaimani pore bon bwsai bono boss rengmani bagoi bon burui obab chajakha tamani nuk bono boss reng hinai tarpore bon bwsai bono saikha rwkha map sani bono bon bagosi nini ama tini thango bon gari ana rui rohoichang nini ama no twlangmano hospital o bo himui phaio bon gari ana rohoinai nuk bon haike bejati khai tong hinai bon bwsai bai bo kutukjakha afro burui bujiwui mogoi tongkha map bo sanka bo jeno bejati khai bono map sanka buri saka ang no dol hini khaka ni kok sana phai nungana haike de sa hinai anpore bwsai saka bono kebo borok no haike nai lasimung ta phunangdi nung ganang bo bikra hinai kebo no haike ta phunangdi hinai saka nung ganang bo bikra ongoi thangmano hinai saka buina haike lasi phunukmani chaya hinai saka afro burui mogoi nai no map khai rwdi hinai bono khulumui saka tei hayungya hinui hain hai bo sagokha abo haike samani chaya kebo inchal khaimani chaya joto bai ni borok bikra ganang mili tonga nango hinai bo bujogoi saka afro e kok sawui no e video e jaga mo thakjago।